Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Dis tɛm, wi de insay Bamoi Luma. Yɛs, happy new month. Rayt frɔm Bamoi Luma. Wi want fɔ stat Ɔktoba 2022. Usay wi de luk so? Na Fritɔŋ ɛn Port Loko. Na in de bifo wi so. Na Bamoi Luma. In front of wi na Kambia. Dis na di Port Loko Kambia Highway. Na in dis. Wi wan kam baybay. October 1st, 2022. Na so wi want fɔ stat dis patikyula mɔnt na ya so. Fɔ kam insay Luma. Yu no se wi bin dɔn go Feredugu Luma, nɔto so? So tide wi kam Bamoi Luma, di papa pan di Luma biznɛs dɛn. Bamoi Luma de insay Kambia Distrikt. Ɛn na de wi kam so. Yu no se we wi kin rich sɔm say, na di makit fɔs wi kin go, nɔto so? So yu ɔlrɛdi no se rayt naw wi de insay Kambia Distrikt. Ɛn ya na Magbema Chifdɔm. Magbema Chifdɔm, Kambia Distrikt, Bamoi Luma. A lot of things kin apin insay Luma. Luma na a makit we pipul dɛn across the country ɛn ivin neighbouring countries dɛn ɔl de bring dɛn makit fɔ kam attract buyers dɛn. Na in na Luma. Dis na Kambia dɛn yon. Lɛ wi si wetin de na ya so tide. Mek wi baybay. Wi wan bigin stock up fɔ Krismas. Triple A, wet o, Krismas, yɛs. Wi dɔn bigin kam wan tɛm, wan bay fɔ stock up fɔ Krismas. I tu ali, ɛ? Wɛl, nɔ fɔgɛt se na ren sizin. The rains are upon us. Ɛn yu no se di Luma, nɔto fɔ se dɛn gɛt a structure. Bɔt ɔlman de kam ɛn tray fɔ disple wetin dɛn de sɛl. Ɛn yu we na di baya, we yu si wetin yu want, yu negotiate prays, yu bay, ɛn yu kɛri ɔn. We wi kin de insay Fritɔŋ, yu kin yɛri di makit uman dɛn wetin dɛn kin se. Fɔ se, "O, na Luma, na de a go bay. Luma, na de a go bay," bikɔs wetin du? Na ya most ɔf dɛn de kam. We a min ya, not only dis wan na Bamoi, bɔt di wan we dɔn go na Feredugu, yu gɛt couple of Lumas dɛn arawnd di kɔntri. Bɔt sɔmbɔdi de tɛl mi se di we aw Bamoi bin de, nɔto so i de igen. Bikɔs wetin du? Dɛn se di Leones ɛn most ɔf di wan dɛn we kin kɔmɔt Guinea kam, yu no se di mɔni na Guinea naw, ɛn dis wan we wi gɛt, ɛn Guinea dɔn tɔn bigman pan wi yon. Na snail. This is a delicacy. Na delicacy wi mit ɔp so na Bamoi Luma. Ya, mek a tek wan ples fɔ yu. Bɔt na yu de go pul am o. Sabi pul am? Dis na di fɔs attraction we wi mit ɔp na Bamoi Luma. Wi dɔn sho yu fayn. Wi kɔntinyu. Na di Luma dis. A lot of pipul de kam ya. Ɔlman de kam gɛt yu yon prays. Yu pe fɔ di spes usay yu de put yu makit. Ɛn yu op se di baya dɛn go kam. Ya na kɔkumba sɛkshɔn. Yu want kɔkumba? We just left the snail. Naw wi dɔn mit ɔp kɔkumba. I se na kɔkumba, na cucumber, or anyone. Wɛl, a tink se ya na di delicacy. E, luk ɔda wan. Ɔ yu nɔ de it am? Way dɛn put am na grɔn? Way dɛn nɔ put, if na tapol so, fɔ rɔs bag bifo dɛn put am? Sɔntin na bay usay dɛn pul am. Na mek yu fɔ du due diligence if na yu bay am. Mek shɔ se yu du prɔpa prɔpa washing, lime, vinegar and all those other things dɛn. I se, "E wan pul di switnɛs kɔmɔt." Na so sɔm man kin se. Bɔt tide, bamɔ tide. Rayt insay di Luma na Bamɔ. Na so wi stat Ɔktoba o. Kambia Distrikt, Magbema Chifdɔm. Dis grin bildin na di SLPP pent am, si dɛn gi am SLPP badge. Udat wan fɔl? Na fɔl yu want ɔ na chikin yu want? Luk dɛn o. Na di lɛft say yu want ɔ na di rayt say yu want? Wɛl, wi negotiate di prays. Mama mi de pan negotiate prays yanda. Bɔt dis sɛf e nɔ izi o. Dɛn tay dɛn. Animal cruelty. E, so naw yu si dɛn dɔn go ovasi. Ɔltin naw. Animal cruelty. Bikɔs dɛn tay dɛn, dɛn put dɛn na grɔn so. Luk dɛn bak na ya. Luk dɛn na ya. A tink ya na di fɔl kɔna. Oke, wi de kɔmɔt na di fɔl kɔna. Bɔt if yu want, a kin bay fɔ yu. Si dɛn. Dɛn se if dɛn lus dɛn, dɛn go rɔn. Bifo dɛn kin gɛt dɛn baskɛt. Oke, luk di baskɛt ya. Yu dɔn si usay dɛn kin put dɛn? Luk di baskɛt. Luk baskɛt bak. Wɛl, a tink se ya yo. Na di fɔl dɛn de. Wi dɔn lɛf di fɔl sɛkshɔn. Dɔn mit snel, dɔn kɔmɔt to snel, kɔkumba, kɔkumba, fɔl. Ya na wetin? Ya na pamayn. Nɔ, ya na kokri. Yɛs, dis na ali mɔnin wi kam. Ida na bayana o, ida na sɛla o, yu fɔ fulɔp di bɛlɛ. Bamɔ Luma. Wi fambul dɛn na Kambia, wi dɔn kam. Una rɛdi fɔ wi? If una shɔ se una rɛdi, una sho wi di vyuz dɛn pan dis Luma vidio. Dɛn wi go no se una rɛdi fɔ bigin gi una wetin wi dɔn kuk fɔ una ɔlrɛdi. Bɔt na mi wi kin kam bak, wi dɔn kam baybay. A fɔ bigin sav naw, na in lɛf. So na di taksis dɛn, di transpɔt dɛn, mostli we kin kam wit pipul dɛn. Man kin wet. Wɛl, sɔm man naw, na baya naw i de wet fɔ, we i fulɔp fɔ go bak. Sɔm baya kin kam, sɔm sɛla kin chata, di tredas kin chata dɛn yon we i kam i pak, we dɛn dɔn dɔn wetin nɔ dɔn, dɛn lod am go. Bred de yanda, frɛsh wan, udat want? A tɛl yu se dis na mɔni. Ya na di pakin grɔn. Bamɔ Luma. Jɔs mek i nɔ kɔrɛkt smɔl bikɔs yu no se na ren sizin. Ɛn dis vidio, wi du am Sɛptɛmba 2022. Si, na ren sizin ɛn di grɔn nɔ luk de. A se nɔ luk de, i stil de luk. Na ya naw di wan dɛn we de kam wit di gbodo gbodo makit dɛn. Na di trɔk dɛn dis. Tripul, wetin na gbodo? A wɛl, luk na grɔn nɔmɔ naw. Yu si di wayt bag de? Na gbodo dat de. Yɛs. Mostli da wan na granat, dɛn kin kam wit kɔn, na in dɛn kin kam wit. Sɔm na frɔm Liberia, Mali, Guinea. Yɛ? Dɛn uman ya, nɔ ple wit dɛn o. A tink dis na kol. Wi dɔn pas di kol ya. It's Explore with Triple A. Na yu fɔs tɛm dis fɔ kam ya, chɛk wi playlist. Chɛk wi playlist. A lot of places dɛn insay Sierra Leone we wi dɔn go. Yu yɛri wetin a se? A se insay Salone. A nɔ tɛl yu bɔt Freetown nɔmɔ, ɔ Kambia, we na ya yu mit ɔp wi. Na wi de nak chɛst. Wi dɔn waka insay dis kɔntri we wi kɔl Salone. Yu si, a tɛl yu se na ren sizin, nɔ wach na grɔn. Bikɔs di ren bin jɔs kam. Wi se mek wi kam baybay. De bambɔ. Ɔl di uman dɛn we de insay Salone, wi gɛt fɔ go de. So yu nɔ wɔri o. Yu nɔ bin wach Feredu Guyoni yet? Klik ɔp ya. Yɛs, klik yanda. Na Feredu Guyoni, na in da wan de. Bɔt dɔn ya fɔs o. Dɔn ya fɔs, ɛ? A nɔ no if na di rens, bɔt di Feredu Gu uman, in bin luk gɛt mɔ pipul dɛn dan dis, ɔ mebi wi nɔ rich de yet. Ya na di Red Pamine sɛkshɔn. Wi de tɔn bak. It's Explore Triple A. The month of October, October 1st. Yu no? What a way fɔ mek wi stat am. Ɛ? A distrikt we nɔ sho insɛf na dis chanɛl. So una du wɛl o, if una wan si di rɛst ɔf Kambia. Una gɛt fɔ sho wi da lɔv de. Wi dɔn kam bak ya jisnɔ. A bin de tɛl yu se na bin kol, ɛ, luk di kol dɛn. Oke, gras matrɛs de. I de skrach yu bɔdi? Nɔ, yu go gi am tik duve. I nɔ go skrach yu. Yu se i nɔ de bawns? Oke o. Nɔ, if yu fɔdɔm pan am, i go chuk yu. Yu no se i gɛt, nɛ. Luk pamayn bak na ya. Wi de bambɔ. Udat want pamayn? We di rɔba dɛn kin dɔti so, na in min se di pamayn rɛd? Wɛda, a nɔ no if na bay dɛn kam bay ɔ na sɛl dɛn de kam sɛl. Dis Messi wit in nɔmba 10 we ol fɔl. A tink se i go fayn mek wi gɛt di sawnd, ɛ? Wi gɛt di sawnd frɔm di makit, pas di wan we yu de yɛri so. Wi dɔn kam bak na di Port Loko Kambia Highway. Wi de kam stɛp biɛn kwik. Mek wi yɛri di makit sawnd. Mek wi gɛt dat fil. Wi kin lɛk di sight and sound, ɛ? Mek wi gɛt dat fil kwik kwik wan. If na yu fɔs tɛm dis fɔ kam ya do, wi gɛt wan mishɔn na dis chanɛl, fɔ bring kam Sierra Leone to di wɔl. Wi de sho yu ɛvri chifdɔm, bɔt na wan at a tɛm. Ɛvri distrikt, bɔt na one at a time. Ɛvri vilej, bɔt na one at a time. Till it is complete here. Wi go sho yu. Na sɔntin we wi dɔn prɔmis o. Wi dɔn de Para naw ova 1 ia. Chɛk wi rɛkɔd, chɛk wi playlist. Yu go no se wi kip to wi wɔd. Wan mek yusɛf du yu yon pat. Aw? We wi dɔn go waka, we wi bring am kam to yu, yusɛf fɔ wach, layk di vidio, shia di vidio, bring mɔ pipul kam na di chanɛl. Bikɔs wi want dis chanɛl fɔ bi nɔmba 1 na YouTube fɔ dɛn kɔntɛnt ya. Ɛn wi kin mek dat apin o. Insay Ɔktoba 2022, wi sɔpoz fɔ rich wi 15,000 subscribers. What are we waiting for? Yu we kam afta dis tɛm we a kɔl so, nɔ wɔri o, ya? Nɔto yu. Lɛ yu nɔ kam go bigin chɛk se, 15,000, bɔt i dɔn rɔn pas. Yɛs. Bɔt dis na fɔ Ɔktoba 2022. We have a mission here. Lɛ wi smash dat 15,000. Dɛn wi no usay wi de luk fɔ nɛks. Bɔt a want fɔ mek yu gɛt di fil ɔf Bamoy Luma, prɔpa wan. Fambul, lɛ a rilaks fɔ smɔl, ya? Mek wi ɔl wach ɛn gɛt di prɔpa sawnd frɔm Bamoy Luma. Kambia Distrikt, Magbema Chifdɔm. Ɛnjɔy. 3,000. I dɔn kam. Di Folsin krim we de mɛn fisiklɔs, i de mɛn pimpul, i de mɛn ɔl weti weti na yu bɔdi, plɔs ɔl dɛn blak blak dɛn we de kɔmɔt na di bɔdi. Thank you. Groundnut and bread soup. Eva White powder pesta ŋe. Boys ka ci broshi, an go madiki ka Eva White powder pesta ŋe. An ko sa shekem. And ɔl dɛn blak blak dɛn we de kɔmɔt na yu bɔdi. Mɛmba, Folsin Cream nɔ kam in wan o. I kam wit di sop, i kam wit di tablɛt, ɛn i kam wit di krim. Di pawaful Folsin Cream de mɛn ɛni kayn tin we de kɔmɔt na yu bɔdi. Folsin Cream na fɔ jɔs 5,000 lion. Fɔ go Kambia Pamala. Fɔ go Freetown, kam bak na di aywe. Freshman, okay, thank you. Ɛn ɔl dɛn af af tin dɛn we de distɔb yu na yu os. Yɛs, a de na.